talni ganao athukuri jephro phano tongo phiya borok malai maya sana thangke chini hamjama bo sema bo haino chung nuklai tongo ganao tongo phiya malai simalia salajagoi thangbaika o sungsar salajagoi thangbaika o joraro nungano asuke kharoi hamjakmani tei kobrei maro sungsaro kaitorni thane ang nono first sanmani phiya kisa jorani bangosi riklangsio khanamani nungla tabungni library bo mankha tei kaham kena tong na nung babai ano mitor bo maliana phiya tongna ang sirengleya jesono no pogna nai amsono muito mano amsono tekto mano bakhao ajora rongno baike poksine ang nangbai amsok tonglai phaimaro nini thane ang bepak srungoi narogoi mankha phiya nung sara tongnani amo kaisa srungoi narogoi malia haipana ang nini bangai surinai nung kahamna tongde je borok bai tongtong